Kan sipai huaisen taktak, mipui sipai ten theihtawp chhuah in an bei a. Ka lawm em em chu kan sipai ral sual sipai ho a tawngtu le nortu le lo daltu lo te zingah hian CNA, Chin National Army a an sipai hruaitu, sipai lal ṭha taktak, KIA Kachin rama training, officer training, Kawl ṭawng cun bu tin dan chuak rual ṭhalh in ralrel thiam takin an bei a. Chung vangin tun thleng hian thla thum chuangah min nor thei miah lo, Falam an la la thei lo tih kha kan hriat a ṭha. Tin, sual sipai lam ho hi mi 1000 in an lo kal a, tunah hian, khami 1000 zinga mi kha 200 300 bak hi raldo thei an awm tawh lo a, an thi nasa tawh a ni. Tin, 1000 kan ti ah khanin Pyusawṭhi ho, chawlhkar hnih thum an training tir a, silai an keng an ran tir a, an tlanchhia a ti khanin engmah chakna nei loin an awm a ni. Keini hi lam kan ṭanrual phawt chuanin heng hi kan hneh vek dawn a ni tih kha kan hriat nawn leh a ṭha. Tin, heng hi sual sipaina an tum ber chu Falam khua ni loin kei ka hmuh dan chuan Surbung Airport khi an ran tum ber niin ka hria. Surbung tlang, Surbung Airport an lak theih chuan an thlawhna helicopter an ran ṭum zut zut anga ration nen engkim chuta ṭang chuan base an la anga an tum ber chu Indo-Burma trade khi lak leh an tum a ni. A tawi zawng sawi chuan Ṭio khawmawi ran lak leh khi an tum a ni ber mai. Chuvangin, tunah hianin, keini tan chuan turning point hun a ni a, i harh ang u, theihtawp i chhuah ang u, i ṭawngṭai ang u. Tin, a hmasa in, tunah hian kan Hualngo ram, CDF Hualngo ram sipai ram tana nunna pe te, taksa bung hrang hrang caan a hloh a, thi le thau pawl a seng a, ram tana hlantu te zawng zawng zahna chibai kan buk a ni. A bik takin tun hnaite ah, kan nau, kan fapa duh em em, Vanlal Duhsaka kum 18 mi niin ka hria. Ram tana nunna pe hi poi ka ti a, a hma in ani nen hi chuan mi 10, kan Hualngo ram fate mi 10 in ram tan mar an tar ta, an thisen, in a ram chhan nan a pek hi a thlawn dawn lo, midang in a thisen farna pawh a thlawn dawn lo. Chutah chuan keini mipui te pawhin kan lak sauh sauh a ngai a ni tih hi ka han sawi hmasa duh a ni. Tin, Vanlal Duhsaka kan martyr tun hnai a hnuhnung ber ka han hriat dan ah phei chuan an pa fa thum thlawtin a pa nen an unauin pathum meuh an chhungkua ṭang ralram ah ram chhanin ral hmatawng ah an kal a ni tih te ka han hriat leh phei chuan, ropui ka ti, lehlamah channa ropui tak a nih rual rualin hetianga mi ropui, mi hrat khawkheng, ram tana nun pe ngam, chhungkua pa fa thum meuh an feh chhuak hetiang mi kan nei hi keini Hualngo ram tan chuan lehlamah chuan a lawmawm hle ni ka ti a, ropui pawh ka ti. A kalsan a chhungte unau zawng zawng heta ṭangin kan tawrhpui takzet. Helam aṭang te pawhin ralna te pawh kan han inkhawn lawp lawp niin ka hria a, kan hotu ten chung te pawh chu an ti ngei ang tih kha, an ti thuai ang tih kha ka han sawi hmasa duh ni. Le kum 5 lo kim ta a, thisen tam tak sengin kan bei a, ka sawi fo ṭhin a, anni in ralthuam an nei mai thei. Chakna lamah keini in mipui chakna kan nei ve tlat tih hi i theihnghilh lo ang khai. Burma rama mipui kan sawi sual lo mai thei, 90% in an duh loh ralthuam vang chauh mit rap bettu hemi Min Aung Hlaing hi kan la sual thlu ngei dawn, kan la paih thla ngei dawn a ni. Mipui kan lamah ṭang, kan ṭang ṭha tih hi kan hriat nawn leh a ṭha ning ka hria. Tin hei, khawvel bum nan ah inthlan ten han buatsaih a, a thawh khatna, December ni 28 ah khan an ti a, a thawh hnihna, January 11 ah, a thawh thumna leh a tawpna January 2, 5 khan kha hriatsa ang ngeiin anmahni sipai party, Chanphuat party kha an tling leh a, kha kha a tlawm le zah pawh dawn lovin maw, party dang zawng zawng an paih a, Aung San Suu Kyi le Tamara Win Myint a te NLD chauh ni lo, tun hnai leka an sangawi zawnpui emaw kan tih te pawh kha an han man rup rup mai a, a ṭhen chu maw, Tet Tet Khaing te ho, Ku Ku Ji te party ho te pakhat mah hnehna an han chang lo a, khang aṭang khanin an hamṭam zia, ram ṭhatna leh mipui tana ngaihtuah an nei miah lo, an lalna tur atan chuan engkim tih an huam tih hi kan hmuh ngei a ṭha a. Tichuan, an kal angin an kal map map a ni tih kan hriat rual rualin keini pawhin mipui ten democracy zalenna duh ten kan kal tur ang hi ngil takin hnung tawlh loin kan kal map map a ngai a ni tih kha vawiin ah hin kan sawi duh. Tichuan, tuna kan zanin a kan tlangau ber, MOD, Ministry of Defence, Chinland Council, Falam humhalhna chungchang phei hi chu tunah hian kan ṭanrual takzet a ngai. Kan hnung thla thum chuang thla li velah khan Falam mipuina kan lak tak la leh thei turin sipai 1000 vel tirin column pahnihin kan hnung thla thum chuang khan an rawn nawr a. Sual sipai ten. Pakhat chu Kali Ku Maing lam aṭangin Taingen lamah, pakhat chu Uibula lam aṭangin an lo chho a. Kan sipai huaisen tak tak, mipui sipai ten theihtawp chhuahin an bei a. Ka lawm em em chu kan sipai ral, sual sipai ho a tawngtu leh nawrtu leh lo daltu lo te zingah hian CNA, Chin National Army a an sipai hruaitu, sipai lal ṭha tak tak, KIA Kachin rama training, officer training, Kawl ṭawng cun butin nan chuak rual ṭhalh in ralrel thiam takin an bei a. Chung vangin tun thleng hian thla thum chuangah min nawr thei miah lo, Falam an la la thei lo tih kha kan hriat a ṭha. Tin, sual sipai lam ho hi mi 1000 in an lo kal a, tunah hian, khami 1000 zinga mi kha 200 300 bak hi raldo thei an awm tawh lo a, an thi nasa tawh a ni. Tin, 1000 kan ti ah khanin Pyusawṭhi ho, chawlhkar hnih thum an training tir a, silai an keng an ran tir a, an tlanchhia a ti khanin engmah chakna nei loin an awm a ni. Keini hi lam kan ṭanrual phawt chuanin heng hi kan hneh vek dawn a ni tih kha kan hriat nawn leh a ṭha. Tin, 1000 an lo kal a, column hnihin 200 300 chauh raldo thei dinhmun an awm a. Lehlamah 300 chuang vel an ran thawn nawn leh a. Chung vang chuan kan naute an hah khawp mai. Kup thla thum chuang thla li ah chuan silai mu pawh tam tak an seng. Ralram, ral hnena silai mu tam tak kan lak te vangin tun thleng hianin a theihtawp chuan kan la do thei chauh a ni. Silai mu te leh thil dang hrim hrim ni chin a Pu Lurana pawh a sawi kha ei in tak ngial, chhun zan chaw pawh ei loin an um a ni khang a khan ṭan i lang u khai. Tin, heng hi sual sipaina an tum ber chu Falam khua ni loin kei ka hmuh dan chuan Surbung Airport khi an ran tum ber niin ka hria. Tunlai ah kan hriat ṭheuh angin Min Aung Hlaing te hin lei lamah sipai chakna an nei miah lo. An chakna ber chu thlawhna lam a ni. Tin, Chin Hill angah phei chuan an ran nawr thei lo. Mahse, an duh ber chu Surbung Airport kha NLD sorkarna a tawp lamah khan kha, hawn theihna awm tawh kha maw, test in thlawhna te pawh a ṭum tawh a. Khangah khan, kha kha an run duh ber chu a ni. Keini lam pawhin kha kha an lak theih chuan hlauhawm tak a ni tih kha i hria ang u. Chumi tur chuanin kan sipai ten theihtawp chhuahin an dang a, an bei a ni. Kan Hualngo ram sipai te pawh, tina kan sawi tawh kha, ral hmatawngin an kal a ni. Chuvangin heng dinhmunah hian kan thlen lai hian critical period a ni. Surbung tlang, Surbung Airport an lak theih chuan an thlawhna helicopter an ran ṭum zut zut anga ration nen engkim chuta ṭang chuan base an la anga an tum ber chu Indo-Burma trade khi lak leh an tum a ni. A tawi zawng sawi chuan Ṭiau khawmawi ran lak leh khi an tum a ni ber mai. Chuvangin, tunah hianin, keini tan chuan turning point hun a ni a, i harh ang u, theihtawp i chhuah ang u, i ṭawngṭai ang u, thawhsum te i thawh ang u, i ṭawngṭai sak ang u tih kha a thuhmahruai angin, ka sei deuh takin kan sawi, ṭhahnemngai takin kan sawi nia, ka lawm e.